Je vais me lever. Il est quelle heure? J'ai regardé. Ah, ça va. Il est que 10h30. Hein, quoi, 10h30? Chérie, réveille-toi, réveille-toi. Les enfants ont rendez-vous à 11h à l'hôpital. Je t'avais dit de mettre le réveil, mais non, comme d'habitude, tu m'écoutes pas. Va préparer le petit-déj et moi, je prépare le goût. Bah, je prépare les enfants. Je les lève. Ok. Bon, allez, j'y vais. Oui, t'as intérêt. Mais attends. C'est bien demain qu'on part en vacances. Bah oui, pourquoi chérie? On a oublié de faire les fournitures scolaires. On les fera cet après-midi. Oui. Oh là là, je suis stressée, on n'est pas en avance cette année. Maxime, Pauline, désolée de vous réveiller un peu en sursaut, mais là, faut se réveiller. Vous avez rendez-vous à l'hôpital pour votre contrôle de votre maladie que vous avez eue il y a une semaine environ. Oh non, laisse-nous dormir. Il est 10h30, on a rendez-vous à 11h. Ok, on arrive. Non, et maintenant. Parce que moi, j'en ai marre. Hein. Et en plus, les fournitures scolaires, on les a pas faites. On va les faire cet après-midi. Si vous voulez vous acheter des belles choses pour les fournitures, et ben vous dépêchez à aller à l'hôpital, vous mangez ce midi, et puis voilà. Ok, on arrive. Allez, Pauline. Oh, c'est bon. Lui, Maxime, il n'a même pas debout. Il emballe l'huile. Quand même. De toute façon, je vais me mettre debout, c'est juste parce que je suis faible. Je te laisse, le chouchou de maman. C'est bon, Pauline. Hein. Bah non, c'est pas bon. Oh, m'énerve. Bref, je vais lever Maxime parce que le pauvre, il doit être fatigué. Allez, mon chou, réveille-toi. T'as rendez-vous. Oh, non, j'ai pas envie d'aller à l'hôpital. Je suis malade encore. Allez, on descend. Allez, descends. Oui, j'arrive. Allez, moins de bruit quand vous mangez, parce que là... Oui, maman. Allez, c'est pour moi, c'est fini. Allez, vous lavez les dents et on y va. Oui. Allez, dépêche. Attends. Allez, laisse-moi cracher. Ah, voilà. C'est cool, on va faire les fournitures tout à l'heure. Oui. Attention, maman, il y a un skateboard. Ah, c'est bien. Elle dit merci, elle, au moins. Il faut se garer, on est arrivé. Et voilà. Bon, voilà. On est arrivé. De toute façon, on va y aller dans l'hôpital. Ouais. J'ai un peu peur. T'inquiète, demain, on part en voyage. Ouais. Bonjour. Vous avez pris rendez-vous? Oui. Alors, je vous laisse patienter en salle d'attente, mais d'abord, c'est de quel nom? C'est du nom Safari. Ok. Ok. Votre numéro de téléphone, c'est bien 06 24 30 08 38. Oui, c'est ça. Ok, vous pouvez patienter en salle d'attente. Le docteur va bientôt arriver. Il va bientôt finir de mettre le plat à une jeune fille. Ok. J'espère que la maladie est partie, chérie. Parce que sinon, on ne pourra pas partir en voyage. Oui, moi aussi, je l'espère. Ne t'inquiète pas, de toute façon, tout va bien se passer. Oui, tu as raison. C'est long. Et oh, on est déjà arrivé en retard alors. Je crois ça aussi. Il doit y avoir des gens qui sont passés avant nous. Oui, c'est pour ça que c'est long. Merci, au revoir. Au revoir. Au suivant. Ok, c'est une grande famille.
Oh, non, c'est normal. Bonjour. Bonjour, on s'est vu il y a pas longtemps. Oui, la semaine dernière. Ah oui, c'est vrai, c'est vous que j'ai opéré. Bon, vous avez de la chance, j'allais partir, mais vous êtes en retard. Oui, le réveil n'a pas sonné. Ne vous inquiétez pas, je vous... Excusez-moi, mais vous pouvez rester en salle d'attente, il n'y aura pas assez de place dans la salle. Oh oui, ne vous inquiétez pas. Alors, comment te sens-tu? Bah, ça va. Je n'ai plus mal, j'arrive mieux à marcher. Ok. Bon, je vais te mettre une perfusion pour voir un peu voilà, ton sang s'il est redevenu normal avec la maladie. Ok. Alors, ton rythme cardiaque est normal, tout va bien. Tu peux à nouveau refaire du sport. Bon, non, pas maintenant, mais donc à la rentrée, tu peux. Est-ce que je peux faire de la piscine, un truc comme ça? Oui, tu peux, mais évite de faire du basket, du foot, du handball, voilà. Des choses de ce genre. De toute façon, il y aura un papier exprès. Ok. À toi, jeune homme. Alors, tout va bien, ils sont rétablis. Donc, il faudra leur donner des cachets quand ils feront du sport. Pas trop de sport jusqu'à la rentrée. Votre fils, il a encore 2 semaines pour faire du sport. Puis voilà. Ok. Cette vidéo est terminée. J'espère qu'elle t'aura plu. N'hésite pas à la liker, à commenter et de t'abonner. Et juste avant qu'on se dise au revoir, demain je me fais arracher des dents. Je vais pleurer. Voilà. Donc, il y a risque de pas avoir de vidéo ou pour avoir une vidéo le matin. Voilà. Alors de toute façon, c'est rien un jour sans faire de vidéo. Moi j'ai déjà fait 1 mois sans faire de vidéo. Une fois sur une ancienne chaîne. Donc voilà. Allez, bisous les gens.